extrañar y no tener es un infierno, la verdad. No hace falta decir que haces falta de mi inestabilidad. Otra vez esa sensación extraña que me dice que todavía me amas. Por ahora me tocará solo ser espectador y esperar se acomoden las cosas a nuestro favor, como en los viejos tiempos cuando nos queríamos.